Hola, mis reyes hermosos. ¿Cómo están? Ahora sí, ahora los escucho. Bueno, no los escucho, los veo mejor. Ahora sí empiezo con la cámara en la dirección que es. Mi estimado, ¿cómo se encuentra? Licenciado. Todo bajo control. Qué bueno, amigo, qué bueno, qué bueno. Em, Viva María Corina, caballero. Carajo. Carajo, manito. Bueno, hoy es un día de stream de armado de tecladito para el estimado Rubén. Le vamos a armar un tecladito, le vamos a armar un ACO. Así que yo creo que vamos a mostrarlo de una vez. Eh, yo soy de Nicaragua. Primero, los switches. Otra vez vamos a montar unos switches Red Gateron Pro lubricados con Creatox. ¿Ya? Y vamos a el teclado. Montar este teclado de esta caja. El ACO, el 5075. Vamos a sacarlo aquí bien bonito. Trae un verguero de caja esta vaina. Ponerlo ahí. Es bien bonito este teclado, la verdad. Ahí trae. Ah, ya cambié la escena por estúpido. Ahí. Bueno, en la caja esta trae el cable. Trae las gomitas, unas gomitas por si se quiere cambiar las gomas que trae. Porque son el tipo de teclado viene montado en top mount. Entonces, esta gomita es donde va la PCB del teclado. Así que cualquier cosa, ahí se le puede cambiar. Con el cablecito y nuestro querido teclado. Bueno, aquí viene la... A ver, otra vez. Ajá. Viene el manual. Ya, perfecto. Su cosa en chino y en inglés. Bueno, el teclado y el teclado en sí. Voy a sacar esto de acá. Y el teclado. Bueno, teclado 75%. Eh, Viene, mira, la plate es en policarbonato. El, el case es en plástico, pero tienen como un acabado como si fuera aluminio mate negro. Está bien bonito.
Bueno, tiene el Knob, que se lo vamos a cambiar por el blanco. Bueno, ahorita se lo saco, pero ya lo tengo ahí. También es teclado hop swap. Em, Tiene sus paticas. Eh, Atrás tiene para cambiar USB, para Windows y Mac. Si lo quitas USB es para que solamente funcione con Bluetooth. Y lo que más me gustó de este teclado fue esto, de aquí. Que también le sale la iluminación RGB en los laterales. Entonces va a tener una buena iluminación. Sí, para más FPS. Correcto. Entonces, em, no traje el... Déjame buscarlo. Ya. Mira, vamos a poner este, así, o lo podemos dejar en negro. Pues tengo que ver si realmente le... Ahí. Vos me decís si lo dejamos con el plateado o lo dejamos con el negro. Aunque con el plateado se no queda como muy tight, queda flojo, se va a salir. Sí, está flojo, está muy corto esto. Mm, sí. Ay, verga, papi, no podéis. Igual te lo voy a dejar por si se lo quieres cambiar, pero yo me voy por el negro. Ay, verga, papi, no podéis. Bueno, aquí como la otra vez me pidieron hacer el ASMR, lo vamos a hacer también montando este... Buscar aquí los filtros, quitar, cerrar. Poner ahí. Ahí, perfecto. ¡Tiene que estar tranquilo nomás! ¡Tranquilícense! Tiene que estar tranquilo nomás. Tranquilícese. Tuve fe. ¿Qué? ¿Qué? Y fue Ah, lo otro interesante de este teclado, qué loco. Los pines del teclado lo tiene mirando hacia arriba. Por lo general, eh, por lo general, a ver, estos pines van mirando como va así el switch. Perdón, así. Por lo general va así el switch. Pero el teclado viene y lo ponen así. Qué loco. Papi, ese teclado es bello. Y eso que apenas está en bola. Qué demencia. No, qué loco. No me había fijado ese detalle de este teclado.
Otra cosa buena de este teclado es que se puede manejar con VIA. Y VIA es un software de configuración de teclado que es de software libre. Y es bien vergatario. Muy pocos teclados de China eh, son compatibles con ese software. A ver. Ya lo habré dejado. Yo tenía aquí el... Ahí está. Así que bien, perfecto. Dale, mi estimado, muchas gracias. Que te vaya bien. Espero que te salga todo perfecto con el OBS. La verdad que sí. Ya está aquí el... Ups. Salió volando el stem. What? Hay algo raro con este switch. Eso es lo que pasa. Está como doblado el pin de aquí. Oh, what the hell. Sí, debería. Bien. Perfecto. Hoy estuve lubricando unos switches que son ACO también de la marca del teclado, unos Green Matcha. Y me di cuenta que la estructura de los switches es distinta a estos Gateron o a los mismos Cherry, que no lo puedes abrir con este abridor. Es muy loco.
porque no tienen estas entradas de acá. Este de acá no lo tiene esos switches, estos switches. Entonces es muy loquis. Lo tuve que abrir con la mano, como en la antigüedad. A la antigua nomás. No, estos, los que compré, los otros que compré, los compré para montarlo en mi teclado, que eso va a ser como el próximo build que tengo. Y los que compré realmente son como unos, no sé si como unos brown en vez de unos red. Pero es que el sound test que vi y escuché estaban muy, muy, muy buenos. Y quería probarlos, entonces dije, bueno, ya probé, ya tuve teclados, o sea, ya probé teclados con red, ya probé teclados con brown. A ver, este es yellow, el que tengo yo actual. Obviamente mi primer teclado mecánico fue con switches azules. Que bueno, ya todo el mundo empieza como que por esos switches. Los Milky Yellow también los probé. Que para mí los Milky Yellows son los switches más ricos que he podido probar para teclear. Para jugar, los red siempre, full. No hay. Es el ganador. Me dicen si la música está muy alta, está muy baja. Me puedo subir un poco más. Bueno, los estabilizadores de este teclado ya vienen lubricados. Son de la misma marca ACO. Los fabrican lo mismo, la misma empresa. Estaban bastante buenos. Por los que vi, no estaban doblados, no venían así que había que meterle mucha mano. O sea, para hacer teclado presamblado, me pareció que es una muy buena opción. Ya luego, bueno, si te quieres ir por uno ya de comprar y enchufar solamente, te vas por los RK que no tienen falla. Ahora los RK, antes los RK venían con switches Gateron. Pero ahora la misma marca se metió en el mundo de los switches y ahora sacaron sus propios switches. Pero son los mismos que los Gateron. No hay nada que envidiarle realmente. Sí, sí, sí. Viene muy. Está Cucaley, de verdad. Es mucho. Es un ahorro de tiempo, de dinero. Ahora. Realmente. O sea, antes era muy complicado conseguir un teclado mecánico bueno y barato.
Ahora como se volvieron así famosos, realmente, están como todo el mundo quiere vender estos teclados. O sea, muchos fabricantes quieren tener de stock y brindar una calidad mejor, pero a un costo eh, que no se salga de un promedio, no sé, decirte $100, $150. Porque ya de ahí hacia arriba te vas a meter a teclados de mayor presupuesto, obviamente de una calidad superior, ya te comienzas a meter en teclados de case de aluminio, play de policarbonato, de fibra de carbono, por lo menos este de policarbonato, pero por lo menos el case sería de aluminio, por decirte así, ya va subiendo como de categoría, el acabado, eh, el teclado, pero esto está pretty. Sí, el mercado se expandió mucho, donde todavía siento que no pasa eso en los mouse inalámbricos. Mouse con cables ya pasó ya, sí. Es que el tema de los... Que es lo mismo le va a pasar, o le está pasando a los teclados. Que cuando salieron eran una bomba y todo era demasiado caro. Que era lo mismo que pasó con los mouse. Cuando salieron los mouse, como las versiones Pro y Super Custom, y que le podías modificar todo o que no sé, venían perforados ya en la parte superior y y te salían $300 el mouse y ese tipo de cosas. Lo mismo que le está pasando en los teclados. Ahora, ¿qué le vamos a poner a este teclado? Vamos a poner unas keycaps de una skin God del Counter Strike. Está pretty. Ahí, y hermosillo. Mira, aquí tienes otro saca switch. Así que vamos a darle. No sé si el audio se está escuchando bien. O sea, mi voz, no sé si se está escuchando muy alto, muy fuerte. El ASMR. ¿De qué estaba la...? A ver qué... ¿Por qué configuración viene? Viene con... Ok. Vamos a dejarte esa de último, porque puede ser cualquier tecla, la verdad.
Sí. Ah, ya sé que le voy a poner. Este, le ponemos este. Igual las teclas están bastante buenas. Se sienten God. Ponerte esto. Yo no sé, pero a mí me encanta este estilo de keycap. Ah, pero puede ser que este sea más alargado. No, es semi-shed. Será soy yo que no lo... What the fuck. Sí, es para el más alargado. No, esta no funciona aquí. That's right. Ese es el más alargado. Ahora sí mataré en el Valorant. Me está gustando. ¿Cómo va quedando? Este shift es el alt. Shift. Y... no. Tiene que ser de las... A ver. Tiene que ser de las cortas. ¿Qué le ponemos? Bueno. Vamos a... Voy a decir que le pongo ahora. Porque tiene que ser de las... de las corticas. Y... blanco negro. No, esta es la más larga. Dependiendo de lo que me caiga... Ah, aquí voy a poner... No, tiene que ser blanca. Blanca. Perfecto. Función. Shift. Déjame conectarlo acá y meterle en
porque quiero descubrir. God. Se ve God. Quiero descubrir que... ¿Qué le voy a poner acá? Espera. Bien. Bien. Utilizar. Conectar. Ok. Ah. Hmm. Ok. Home. Home. Pero... Page up. Page down. Y del otro me viene que debe ser end. Ok. Este es alt. Alt. Control. Y función. Ok. Alt. Cuando tenemos alt. Ok. Perfecto. Y acá te vamos a poner, en vez de poner home, page down y cosas aburridas, vamos a poner esta. Y esto te lo voy a dejar aquí para que, por si no, por si te ya huevoneado. Y si lo quiere quitar, se lo puede quitar. No hay ningún pedorro. Qué bonito quedó, compañero. Oh. Ahora que está todo, vamos a conectarlo. Bueno, no sé. Vamos a ver cómo se cambia el... Ok. No, quiero backlight. Ok. Función L. Es para apagar, para prender. Ok. Función L. Y acá. Ok. Está el mouse. Ya le quitamos esto. Lo que quiero es ahora cambiar el color. Tengo que buscar el... Ajá, es con... Aquí. Ok. Ok, aquí es solo si voy tocando. Rojo. Ok.
Fue como respiración. Ya volví, licenciado, quedó es bello. Verga, sí, quedó bien bonito, la verdad. La verdad es que te mecí. Y aquí, atención, no. Ok. Ah. Ah, ok, es que es para bajar la velocidad. Aquí es para subir la velocidad del movimiento. Ok, perfecto, me parece. Buena. Creo que ahí está mejor. Ok. Hagamos... vamos a quitar la cámara y vamos a hacer prueba de sonido. Quitamos la música. Damos cámara. Para que pase la moto. Ah, voy a ponerlo como... ahí. Sonará. ¿Cómo está de audio? ¿Se escucha bien? Ok, vamos. Otra vez. Ponerlo un poquito más para acá. Por acá. Quedó, pero vergación, de sabroso quedó esto.
Quedó increíble, increíble quedó esto. Amigo, de verdad, qué buen teclado. Qué buen teclado. Vergación. Qué buen teclado, loco. Papi, voy en moto y voy saltando con esas teclas, compadre. Tiki, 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 tiki. Está, está muy suavecito. Está amazing. Amazing Race. Amazing Race está, la verdad. No me puedo quejar con esto. Qué hermoso está teclado. Hermosísimo. Hermosísimo. Cualquier cosa, esta también se la puedes cambiar y se la puedes poner negra. Pero queda como muy negro aquí abajo. Podemos probar a ver cómo se ve. No perdemos nada en probar las weas. Vamos a ver. Ya, pues sal. Dale con switch y todo. No se ve mal. No se ve mal. Pero sí me gusta más con el blanco. Porque le da como un cierre al. Le da como continuidad a este diseño. En cambio aquí es como. Ahí quedó. Y bueno, te lo voy a dejar en blanco y después vos veis si te gusta y lo cambiáis ya al negro. Sí, no, en blanco se ve. Sí, sí. Así que bueno, estaríamos con el tecladito de Rubencito. Gracias por haberse pasado a este pequeño stream. No sé cuándo voy a hacer el otro armado de teclado, porque me falta armar uno, que es el mío. Pero igual les voy a ir avisando por Twitter, para que esté, bueno, por X. No, gracias a ti, mi estimado, por confiar tu teclado en mí y hacerlo especial para ti. Así que bueno, nos vemos nos vemos prontito. Pronto, pronto, pronto. Saluditos.